tempu Páskua, ou solenidade Asensaun Na'i nian. Imi bá hanorin nasaun hotu-hotu, sarani sira hodi Aman, Oan no Espíritu Santu sira naran. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu mak Kristu hadomi. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Maia iha programa Haburas Vida Espirituál iha kanál rádiu no televizaun GMN. Mai ita bá haklean hamutuk mensajen Evanjellu ba domingu dahitu tempu Páskua nian, ou solenidade Asensaun nian, ne'ebé foti husi Evanjellu São Mateus, kapítulu 28, versíkulu 16 to'o 20. Maluk sira, antes Kristu sa'e ba lalehan, mensajen no mandatu ne'ebé nia rai hela ba apóstolu no ema hotu iha mundu mak: moris tuir ukun-fuan Maromak nian, hodi hanorin ema hotu no sarani sira hodi Aman, Oan no Espíritu Santu sira naran. Basá, husi komuñaun ne'e hatudu ba Maromak nia domin ne'ebé suli mai ita atu hanorin ita moris iha komuñaun domin rohan-laek. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Evanjellu domingu ida-ne'e fó hanoin mai ita kona-ba sentidu solenidade Asensaun Jesus Kristu sa'e ba lalehan. Sentidu rua ne'ebé ita bele komprende iha solenidade Asensaun ida-ne'e. Ida, tun husi tronu lalehan mai mundu atu realiza komuñaun domin Maromak Santísima Trindade nian. Katak Kristu husik hela nia tronu be aas liubá, husik nia horik-fatin be santu, tun mai horik iha mundu ne'ebé nakonu ho sala, ho misaun ida de'it: hanorin dalan loos ba salvasaun, hatudu dalan di'ak ba lalehan. Sentidu hanorin ne'ebé Kristu husik hela mai ita, hanorin kona-ba lia-loos lalehan nian, hanorin kona-ba lia-loos domin nian, hanorin kona-ba lia-loos salvasaun nian, hanorin kona-ba lia-loos perdaun no haraik an nian, no hanorin kona-ba lia-loos moris iha dame no domin nian. No ida segundu sentidu maka Kristu sa'e ba lalehan. Horik iha nia fatin ne'ebé, fatin ida ne'ebé hotu-hotu sei horik ba. Ne'e duni misaun be Kristu hala'o nia rohan mak komuñaun, ka moris hamutuk fila fali ho Aman Maromak. Katak Kristu realiza misaun salvasaun, oras ne'e nia fila fali i sa'e ba lalehan, hodi horik hamutuk ho nia Aman. Kristu fila hikas ba nia tronu, hodi hamutuk ho Aman, fó mai ita sentidu ida katak Kristu ho Aman ida de'it. Tan sira na'in-rua ida de'it mak sei haruka mai ita tulun-na'in ka Espíritu Santu, atu tulun ita iha misaun haklean, haklaken ne'ebé antes Jesus sa'e ba lalehan, nia husik hela ba apóstolu sira: Imi bá hanorin nasaun hotu-hotu, sarani sira hodi Aman, Oan no Espíritu Santu sira naran. Lia fó sasin ida-ne'e mak sai eskolante hotu i sarani hotu nia misaun, atu hala'o iha moris loroloron. Haklaken ho ita-nia ida-idak ninia liafuan no hahalok moris loroloron nian. Iha Evanjellu São Mateus aprezenta mai ita kona-ba lia despedida Kristu nian ho nia eskolante sira. Katak, antes Kristu sa'e ba lalehan, nia hameno hela lia-menon ba eskolante sira atu hala'o mak hanesan. Ida, Kristu hameno lia-menon hanorin nian, hanorin lia-loos, dalan loos, dalan ba lalehan. Sentidu hanorin ne'e hatudu iha knaar nu'udar profeta, haklaken, anúnsiu, kona-ba lia-loos, justisa, domin no laran-luak Maromak nian. Knaar hanorin ida-ne'e mak seluk tan mak korrije buat ne'ebé sala, hadi'a hahalok la di'ak, fó hanoin loos ba ema ne'ebé hanoin la loos. Rua, lia-menon kona-ba fó sarani. Sentidu fó sarani katak hetan moris foun iha Maromak liuhusi wee batizmu. Wee simboliza moris. Wee fase moris tuan sai foun iha komuñaun Aman, Oan no Espíritu Santu. Fó sarani katak ita hatudu Maromak ba ema seluk, ita lori ema seluk tama iha Maromak nia moris. Ita lori ema be moris iha moris jentiu tama iha moris sarani naroman nian. Tolu, Kristu fó nafatin lia-menon esperansa ba eskolante sira katak Nia hamutuk nafatin ho ita ema to'o tempu ikus nian. Lia-menon esperansa Kristu nian lori ita ba konsiente nafatin katak Maromak nunka husik ita ema mesak. Maromak nunka abandona ita ema. Maromak nunka sees husi ita. Na'i Maromak sempre akompaña ita iha tempu hotu no fatin hotu. Dala wa'in iha ita-nia moris konkretu, ita ema mak lakohi hamutuk ho Maromak. Dala wa'in ita sees husi Maromak, no dala wa'in ita ema hakarak liu hasees tiha Maromak husi ita-nia moris, ita-nia knaar, ita-nia pozisaun, tan de'it rikusoin, podér no matenek ema nian. Maun-alin ho feton sira mak Kristu hadomi. Pontu tolu ne'ebé ita aprezenta iha Evanjellu São Mateus, ne'ebé ita foin reflete iha domingu ida-ne'e, lori mai ita sentidu loloos husi solenidade Asensaun Kristu nian mak hanesan: Ida, Asensaun hatudu mai ita esperansa ba moris rohan-laek. Kristu ne'ebé tun husi lalehan mai no sa'e ba lalehan hatudu mai ita katak ita-nia fatin iha mundu provizóriu de'it. Asensaun hanorin ita katak moris ne'e labele hateke tun ba mundu de'it. Hatene hateke mós sa'e ba leten aas, nu'udar horik-fatin rohan-laek Maromak nian. Aplikasaun iha ita-nia moris nu'udar sarani: hahú husi ki'ik to'o boot, husi povu to'o ukun-na'in katak sé mak hakarak sa'e ba leten aas, presiza tun husi nia foti an, tun husi nia loko an, tun husi lia falsu sira, tun husi lia bosok sira, no tun husi hahalok nakukun sira, hodi bele hetan biban sa'e ba fatin aas, fatin di'ak, fatin ne'ebé fó hakmatek ba isin nia hamlaha no klamar nia hamrook. Fatin ne'e duni mak Kristu sa'e ba hodi horik no sai nu'udar fatin ikus ne'ebé ita hotu loron ida sei bá hodi halo justisa loloos ba ita-nia liafuan no hahalok moris mundu nian. Rua, sentidu Asensaun katak Kristu haruka ita atu hala'o misaun hodi fó sasin kona-ba liafuan di'ak Reinu Maromak nian, atu haroman mundu nia moris, atu korrije mundu nia moris, atu hadi'a mundu nia moris ne'ebé la'o iha informasaun falsu sira, ne'ebé dala wa'in lori ita moris iha konfuzaun nia laran, no moris deskonfia ba malu. Tolu, Asensaun Kristu nian lori mai ita ksolok moris ikus nian iha Kristu nia reinu lalehan. Katak ksolok loloos moris nian ita hetan de'it iha Jesus Kristu nu'udar hun no rohan ksolok moris nian. Haat, solenidade Asensaun hanorin mós ita-nia ukun-na'in sira ne'ebé hakarak atu ukun ho di'ak no loos, tane aas ema hotu nia di'ak. Presiza tun husi sira-nia hakarak, arrogante sira, gaba-an sira, tarata malu nian, bobar malu nian, odi malu nian, laran moras ba malu nian, atu nune'e bele ukun ho vizaun di'ak no loos ba misaun ida ne'ebé lori ksolok ba ema hotu ka povu hotu. Lima, solenidade Asensaun hanorin mós ita povu sarani katak atu haree, fihir no hili didi'ak no loos ita-nia ukun-na'in sira sa'e ba tuur iha kadeira ukun nian. Ita povu sarani presiza tun husi ita-nia matan-delek ne'ebé dala wa'in haree hanesan la haree. Tun husi ita-nia tilun-diuk sira ne'ebé rona hanesan la rona. Tun husi ita-nia toman aat sira ne'ebé halo ita dukur hanesan ai-matan dukur hodi hakarak moris patina de'it ho ita-nia koñesimentu uitoan, ikus mai monu iha lasu ema boot sira-nian, hodi kria instabilidade, problema, e konflitu. Tempu to'o ona atu ita husik hodi tun husi ita-nia fatin aat sira ne'ebé dala wa'in taka ita-nia relasaun la di'ak ho maluk sira no la di'ak ho Maromak. Tanba ne'e, mai ita hamutuk haklean mensajen Evanjellu domingu ida-ne'e, mai ita hateke ba aas hodi hametin ita-nia fiar, hateke fihir ba rai hodi la'o rai hakat sa'e ba fatin ikus moris rohan-laek nian, ne'ebé hetan hakmatek ba isin no klamar, oras ne'e no ba nafatin.